imana irakwishyuye. Abakwipfuriza urupfu ntago bazobona. Abakwipfuriza urupfu ntago bazobona. Abimba icyobo bazogikorokeramo bonyene. Bakwanditse ku musaraba. Umusaraba usigura urupfu, ariko Imana ntibyemeye. Umwakira Imana iragutabaye. Reka kugira ubwoba. Satani ariko aragutera ubwoba, ariko ntusubire kugira ubwoba. Subire mu kibanza. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Mama mike ngwino hano. Imana ishimwe cyane. Uzingurumva hari ibyo wumvise nabwiye. Hari ibyo wumvise. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tugiye gusenga. Tugiye kubasengera. Uraduga ukamanuka, hari abantu bakubona bakajingitwa. Bati uyu mwana egera hano. Ejo nababwiye hari ijambo ryanditse mu byakozwe n'intumwa ngo abantu baje inama yo kwica Pawulo, baje imihigo. Wari Imana ikoresha nde? Nishwa we aza kubimubwira. Hari abantu bagufitiye umugambi mubi wo kukugirira nabi, ariko Imana yo mu ijuru igushizeko igitinyiro. Igushizeko igitinyiro ku buryo naho uzoba uri kuragenda mu ijoro uzogenda wakumurira. Ndiko ndumva umuntu ashaka kuza kuguhamagara mu ijoro usinziriye. Aguhamagare mu izina usinziriye, wiyejeje kwitaba bahite bakujana.
ariko imana yo mu ijuru iravyanse. Igize gute? Iravyanse. Imirimo ukorera imana ni kuvuganiye. Reka nababwiye abantu b'Imana, ntabwo tuvuganirwa n'amafaranga gusa. Wanashima amafaranga nta nayo tugira, ariko ibikorwa dukora, ubwitange tugira mu Mana nibwo bugenda butuvuganira. Bateguye kugufata ngo bakugirire nabi, ariko imana yo mu ijuru iravyanse. Isubire mu kibanza. Haleluya. Imana iravyanse. Imana igize gute? Iravyanse. Bipfuza yuko abavyeyi bawe ubahombera, nuzugira icyo bamarira, ariko reka ndabatangarize, bazogukwa uje mu rugo wakowe, inkwano zatanga. Imana niyo ibikoze. Ndavuze ngo Imana niyo ibikoze. Sema haleluya. Wewe nyine mama Nikeza, shaka wigumira aho naco. Navuze mama Nikeza, naco guma muhagaze, ko mwahagaze mwese nimuhagarare. Guma muhagaze. Nimuzi, muzana imbere. Ko mwahagaze mukiyumva mu guhagarara nimuzi. Imana irambariye ngo iributse urugo rwawe. Imana irambariye ngo iributse urugo rwawe. Aya masengesho y'iminsi 3 yibutse urugo rwawe. Imana yibutse urugo rwawe. Ibyo wayisabye mwaya masengesho irabiguhaye. Imana yubahishije agakiza kawe. Izina rya Yesu. Yubahishije agakiza kawe. Hajyuba. Ngo karakijijwe, karagiye gusenga. Imana irakubahishije. Igiye kubagira abantu bafise ifaranga, bafise inoti. Subire mu kibanza. Igera hano. Imana ikoze operation mu nda yawe. Imana ikoze operation mu nda yawe. Imana irakubaze. Warugiye kugira ikibazo cy'ama inteste. Ariko Imana yo mu ijuru icyo kibazo iragikuye. Utubazo wariko wumva mu nda yawe, wumva mu nda yawe, turahagaze. Isubire mu kibanza. Nawe mvuga iki? Imana iguha icyo wayisabye, igendere izina rya Yesu. Imana iguha icyo wayisabye. Ngomba muri aka kanya gusengera abamama. We musore, ingo. Imana ikoze ikintu wakoze mu ijoro muri veye. Mbonye abantu
bagiye mu kumoso kuroga ibyawe kugira ngo barungike umuriro aho ukorera hashe, ariko Imana yo mu ijuru ihagaritse izo nama. Igihe kimwe Imana yigeze kumbwira ngo mbwire Anje ko Imana irinze inzu yiwe yari igiye gusha. Ikimenyetso Imana yamweretse, bateri ya groupe yaraturitse atakintu na kimwe kiyiturikije, bateri turika nk'ibombe. Imana iravuga ngo iyo bateri ibaye igitambo, ariko inzu yose yari igiye gusha. Unabaza nuko mutahaza inzu yiwe muri Miriwari yari igiye kuba umunyota, ariko akora igikorwa kimwe mu nzu y'Imana. Imana iravuga ngo icyo gikorwa akoze gihagaritse iyo migambi. Hari abantu bagufitiye ishari wewe, bagiye kukurogeshereza mu Rutana kugira ngo bakurungikire umuriro, bakurungikire umushwarara. Ndakurahiye umushwarara uzofata ibintu byabo. Umva, naho bagenda kubwira iyo mupfumu ngo abihagarike nivyo kunda, umuriro uzoza ariko uzoturira ibyabo. Hari ateriye yabo n'abantu mukorana nabo bafise ibintu nk'ibyo ukora igiye gusha, ariko bari bagiye guturira iyawe kimwe ku kindi. Izina ryande Imana yo mu ijuru iranse irahakanye. Isubire mu kibanza. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Ugomba gusengera abamama mwese mumaze kubyara, muze hano. Imana yo mu ijuru hari ikintu ije kubakorera. Ndavuze ngo hari ikintu Imana ije kubakorera mwa bavyeyi mwe. Ndavuze ngo hari ikintu Imana ije kubakorera mwa bavyeyi mwe. Semeni haleluya. Sema haleluya. Imigozi baziritse iriko iracika. Imigozi baziritse iriko iracika. Muri mwebwe bamwe bararozwe ariko ntibazi ko barozwe, ariko imigozi mwaboheshejwe iriko iracika. Kiracika telebo ikiracika iriko iracika iriko iracika iriko iracika iriko iracika. Benshi muri mwebwe muraruhiye mu ngo murimo, mufise ibibazo bikomeye mu ngo zanyu, ariko Imana ikirambwira ngo uyo mugozi Imana ije kuwuca. Chekucha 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 chekucha. Ndabona umupanga, ndabona umupanga, ndabona umupanga. Lelelelele, ndabona inkota, ndabona inkota.
ndabona inkota y'Uwiteka, ndabona inkota y'Uwiteka iriko irakora ibintu bikomeye, iriko irakora ama operation akomeye muri mwebwe, iriko irakora ama operation akomeye muri mwebwe, iriko irakora ama operation adasanzwe muri mwebwe, iriko iratabara ingo zanyu, iriko iratabara imibiri yanyu. Muzamuri ibiganza. Dekosi muri mwebwe benshi bafite ibibazo byo mu nda, abandi bafite ibibazo by'imigongo, ati katari kubera ko ari kubera ko umaze kubyara ngo wararushe. Oya, ni ibintu byadutse bizanwe n'abazimu, bizanwe n'abarozi, bizanwe n'abanyamareba, ariko Imana ndabona iriko iracagagura ibyo bintu. Nababwiye ngo muzamure ibiganza, muhumirize amaso yanyu, mureke gusamara mundeba. Ndiko ndasenga natura nawe wakire mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Nimwakire uburinzi n'ubudahangarwa, nimwakire uburinzi n'ubudahangarwa, nimwakire uburinzi n'ubudahangarwa, nimwakire uburinzi n'ubudahangarwa, nimwakire ubwo burinzi. Etele busheketele, nimwakire kuba ibishirira mu rugo, mwakire kuba inyisho, mwakire kuba igisubizo, mwakire kuba umuti, mwakire kuba igisubizo, mwakire kuba igisubizo. Iyo migozi baziritse topashakata, fasha uwo muntu, fata uwo muntu, fata uyo muntu. Yesu we, kabakozi Imana ko mutaza mumba hafi, ariko se ukeneye kumba hafi, mugende ko ndasengera abantu gutya. Fasha ujya muntu, fasha uyo muntu, mwegeze hano kandi. Wabuhire bari he? Buhire muri he? Ari he buhi? Yagi. Tak! Abandi ni mwisengere, ariko mumeze gute? Abandi bandanya gusenga. Mana yambwiye ko igira ibohora ubuzima bwanyu mwabadamu. Urapfa, urapfa, urapfa nankeka, urapfa. Kubitiyo daimon, kubitiyo daimon, kubitiyo daimon, kubitiyo daimon, kubitiyo daimon, kubitiyo pepo, kubitiyo pepo, kubitiyo muzimu. Sempre akamufata mucyo, kubita, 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 kubita. Ariko mumeze gute? Engene basamara, engene baraba abandi. Nango witeze gutabagwa, witeze kubohoka. Ndabona ingwara zibarimo ziriko ziramijuka, ibibosha ingo zanyu biriko biramijuka, ibibosha abagabo banyu biriko biramijuka, ibibosha ubuzima bwanyu biriko biragenda mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina ry'ububasha, mu izina ry'ubushobozi. Toka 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 rekuri umudamu, rekuri umudamu, rekuri umudamu, rekuri umudamu, rekuri umudamu, rekuri umuvyeyi.
senga, bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gukubita, bandanya kumenagura, bandanya gushwanyaguza, bandanya toka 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kubera ko nashobora kubakora ko mwese nimuzamura ibiganza gusa naturi ijambo. Zamura ibiganza, vuga ngo mwami Yesu. Ayo majwi ni matoya cyane ari hasi. Mwami Yesu, nta magogo wifitiye kandi gurana yafise na menshi, ufise ibibazo byinshi. Vuga ngo Yesu, ndarambiwe ubu buzima, ndarambiwe aka gasuzuguro, ndarambiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vuga ngo mwami Yesu. Vuga ngo mwami Yesu. Tarambiwe ndikongumuye uyu murazi yinjiye mu rugo rwanje, yinjiye mu mugabo wanje, ndarakujumurira telele boshai Mana irikira bohora ivyanyu, Mana irikira bohora ingo zanyu, Mana irikira bakura mu gasuzuguro, Mana irikira bakura mu gasuzuguro, muri mu gasuzuguro kigihe kirekire. Vuga ngo Yesu, uyu munsi nibihinduke. Teko shekete moto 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 yes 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 yes. Hamagara umuriro cyane, hamagara umuriro. Vuga ngo umuriro umuriro umuriro. Aba bantu bafise akanwa ko kuvuga, bivuga cyane usemerera. Bivuga cyane, reka guceceka. Hamagara umuriro, hamagara umuriro. Kubita n'ibiganza, kubita n'ibiganza. Ndakubise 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 kubita
uri kurakubita icyo kintu cyafashe ubuzima bwawe, uri kurakubita icyo kintu cyafashe iterambere ryawe, cyafashe abana bawe, cyafashe umugabo wawe, cyafashe urugo rwawe. Kubita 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 cyane. Kubita. Ndabona abantu bafise ibiganza ataco bariko barakora. Kubita n'amashi yawe. Kubita. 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 Pomora. Pomora. Shwanyaguza. Ndawubona umuriro, ndawubona umuriro, ndawubona umuriro, ndawubona umuriro, ndawubona umuriro. Izo ngwara ziriko zirabavamo, iyo mizimu iri kibakura. Ndakubise iyo mizimu, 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 ndakubise ayo mapepo, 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 ndakubise ayo majini. Toka. Muvamo. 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 Moto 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 moto. Abazimu barahiye, abazimu barahiye, abazimu barahiye, abazimu barahiye, abazimu baratsinzwe, abazimu baratsinzwe. Ibyawe byose biragarutse, ibyawe byose biragarutse, ibyawe byose biragarutse, ibyawe byose biragarutse. Abari bagwaye barakize, abari babashwe n'indwara barabahotse. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Senga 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 senga. Ay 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 ay. Fashe muvyeyi umwana. Umuriro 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 umuriro. Moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Napomoa katika jina la Yesu. Napomoa mipango ya kuzimu katika jina la Yesu. Ndasambu imigambi kuzimu mu izina rya Yesu. Ndasambu imigambi kuzimu mu izina rya Yesu. Ndasambu imigambi kuzimu mu izina rya Yesu. Ndasanganguye ndamenaguye ndabohoje mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Hallelujah. Yesu Kristo uri mwiza. Yesu uri mwiza. Yesu ugira neza. Mana turagushimiye, tugukomeye amashi menshi. Komera Yesu amashi. Tela hallelujah. Mana irambariye ngo ndababwire ibintu mubona mu ngo zanyu bitagenda neza, Imana igiye kubitumbereza neza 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 neza. Ibintu byabananiye gutorera umuti, Imana irabitoreye umuti mu izina rya Yesu Kristo. Byo mwasengeye igihe kirekire n'ibyacamo n'ibyemera n'ibyakunda, aya masengesho y'uno munsi arabikoze mu izina rya Yesu. Amashi menshi ku mwami. Musubire mu bibanza byanyu. Yesu uri mwiza. Yesu ugira neza. Imana irabahoye ubuzima bwanyu. Nari mvuze ngo Imana irabahoye ingo zanyu. Abari bafise abagabo babagoye, Imana yo mu ijuru ikoze igitangaza kuri bo. Abari bafise abana babagoye, Imana igikoze igitangaza kuri bo. Abari bafise ikibazo cyo gutunga imiryango yabo, Imana ikoze igitangaza ku bwanyu mw'abadamu mwe. Imana ibagiriye neza. Zamura hallelujah. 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 Abagabo banyu badakijijwe, Imana irabahaye agakiza. Ntabwo mubyumva neza ibintu. Mugiye kuza murazana mu rushengero, mugiye kuza murazana hano muri repentance. Imana ibahaye agakiza. Abo bantu bahagurutse, hari nk'abantu bafise ikibazo cy'abana babo. Bana babo babagoye, babona babagoye. Imana yo mu ijuru bakoze ko mu izina rya Yesu. Imana yo mu ijuru bakoze ko. Ndavuze ngo Imana yo mu ijuru bakoze ko. Ntabwo munyumva. Imana ikoze ku bagabo banyu, Imana ikoze ku bana banyu. Hallelujah. Ikoze ku bana banyu, ikoze ku bagabo banyu. Imana irabatabariye ingo. Ndavuze ngo Imana irabatabariye ingo. Muri mwebwe harimo izari zigiye gusambuka, ariko Imana irabatabariye ingo. Muri mwebwe hari zo Satani yariko arapangira ikibi, ariko Imana irabatabariye ingo. Abari bafise ibibazo by'ingwara, Imana irazikijije mu izina rya Yesu. Umugabo wawe yarakwanse atampamvu, ataco mupfuye, ariko none yagiye kugukunda. Agiye kugukunda birenze. Agiye kugukunda birenze uko yigeze kugukunda. Ndavuze ngo agiye kugukunda. Muravyemeye? Muravyemeye? Imana irambariye ngo itanze intahe nyinshi muri mwebwe mwaba mama mwe. Itanze intahe nyinshi muri mwebwe.
yamugarukanye neza kuba Satani ariko aramwiba ariko Imana iramukugaruriye. Bwana asifiwe. Iramukugaruriye, Imana iramukugaruriye. Kuba Imana birayinezera, kuba Imana birayinezera, inezere umuntu ikora mubi kobwa igakurayo kadonzi zikayihereza umuntu. Kuba Imana birayinezera, kuba Imana dufatikanye twese.
washa moto. Yumva ko ari ikintu akeneye mu mwemu yiwe, yumva ko hari amavuta, yumva ko hari ingabire yatakaje, yumva ko hari ikintu cyatakaye mu buzima bwiwe, yegere hafi apfukame hano imbere dusenge. Tugomba gutogota muri mwemu yiwe. Upfuka telebosha. Uragomba kugarurirwa. Ani bisaba usengera ubundi. Ani bisaba ukuvugira. Ani bisaba ukubwira ngo ja muri mwemu. Teleboshi. Tugiye guhamagara amavuta. Tugiye guhamagara imbaraga. Aberekwe. Abavugishwa bavugishwe. Abakoreshwa mu rwego rutandukanye bakoreshwe n'Imana. Mituma Hallelujah. Batize barahawe shyiramo amaganya. Mituma ingomezi.
zaraje umucanwa uzanywe mwami tumba inkomezi nundengane mukiza ukonganya